He mea pōhiri te Kāwana Tianara a Kahurangi Patsy Reddy ki te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi i te rā nei. Ka noho ia ki Waitangi mō ngā rā e toru ki te whakanui i te 180 tau o te whanaungatanga i waenganui te iwi Māori me te Karauna. Nō reira, me whakawhiti atu tātou ki te marae o raro i te papa o te Tiriti ināianei arā ki a Irena Smith. Irena, he aha ngā kōrero o te wā? Hoi e haere tonu ana ngā mahi whakatau manuhiri ki konei ki Waitangi, he ope rahi tonu tēnei o ngā hāhi tauiwi. Engari e tika ana mā te māngai mō Kuini Irihāpeti te ara e para i te rā nei, me tana whakapono kei te whakatika haere ngā hara i puta whai muri i te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi, engari koinei tonu te wāhi hei whakaputa i ngā kōrero katoa mō te kawenata tapu nei. E taki anō ai te wero ki te māngai mō te Karauna. 180 tau mai te hainatanga a ngā iwi i te Tiriti o Waitangi. We honour those who signed Te Tiriti in good faith, believing that they had secured a workable basis for a future partnership. We reflect on the promises made in the three articles of Te Tiriti and what they mean for us in the 21st century. The more people that understand that, the, the, the more they will come to see that there are two ways of, um, you know, of going forward. He nui tonu ngā mahi e riro mai anō i a tātou, te mea e mōhio nei tātou ko tō tātou rangatiratanga. He kōrero e mau nei e te Kāwana Tianara. Each time I come, I learn a little bit more and I think that's what we've got to realise. There's not going to be one big change. Ka mutu he mahi nui tonu mā ngā taha e rua ki te whakatinana i ngā mātāpono o te Tiriti. First thing is always recognition of the issues and then comes discussion about where next steps and then implementation and I think we're very well we're on the way. I feel I feel that we've um, we've acknowledged the issues. He kōrero ka hāngai tonu i roto i ngā tau kei mua, mā roto anō i ngā akoranga a ngā whakatipuranga. Ko tētahi atu tauira i puta i te Kāwana Tianara e kitea ai ia te whakapakari haere o te kotahitanga i Aotearoa nei, ko te whakaako i te hītori o te motu i roto i ngā kura. Mā reira pea e tipu ake ai te mōhio me te māramatanga a ngā tau kei mua. Scotty. Irena Smith i waho i te marae o Te Tī i Waitangi, tēnā koe e te tuahine.